Tuni kiti phat pha eipeuva, lhagao, ihinna tahsa vengbit kei Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pa Pathen ithangvah in umjo tahen. Tuni kiti phat na dinpi ding iti ding ham, kitilkhou tona, kitaopi tona, kithumo tona, lhagao khat, tahsan khat, baptize khat muna um hing ho, huhhingna chamkim sunga, hung sunga um insung mite ho dinga, hiche tuni phatna dinga, pansahna dinga chun, tahsan a mi hat, tahsan a mi hat chu alhu theilou hilouva, alhuhna a kona thokit ho chu ahi. Chuchu mi hat ahi, ti chu. Chulai a hin, Thutan vaihom ho Bible bung changpi nung chu, bung 16 chang 23 a kona 33 chan gei henlang, Samuel thotkhatna bung 15na chang 10 a kona 35 chan gei. Hihi henlang simdoh khal hih jongleu hen. Thutan vaihom ho bung 16na sung chang 23 a chu ilah nom pen u chu Samson. Ti hi Israel ten leng ana nei masang uva Samson mihatna jeh Pathen in ana tun, ana pe khat chu henlang. Samuel khatna bung 15 pa ahile, Israel leng masa a ana kitung leng Saul thu hi henlang. I Bible chang bung chang pehdoh le i thupiu ei lhandoh ing kate. Ka Pa vana mi, Hallelujah, na min theng ka thang, na kom kipa thu ka phong. Ka lhagao u, ka ne ka tahsa u nei venbit peh jal ka Pa theng, na min theng ka thang, na kom kipa thu ka phong. Na phatna le na kitahna, na dihna le, o, na mi hepi themna hi athuh ji dan le agil ji dan hi ka Pa, alopi. Jeh na min theng ka thang, na kom kipa thu ka phong. Tun lha phat jong, tu phat tah jeng a jong, dinpi ding thupi, tahsan a mi hat chu lhu theilou hilouva, alhuhna a kona thokit ho hi ahi ti thupi hi kei le thungai ho jouse a dingin athah in vang eiboh peh a, phatthei eiboh peh uva, lhagao lama cholthouna thah, hatna thah, kipana thah, malsomna kadon theinauvin, thupi le Bible chang kitah lah a ho hi nang kona lhanin, thungai ho ding le tuni dan tah in nalhacha dinga malsomna thah ei malsompeh lou konin lhan tuh in. Chule thungai ho jouse itobang dinmun a um insung ham ka Pa, nangin nahesoh kei, namusoh kei jin, akeu hilouvin, amimal hinkho itobang dinmun a um, phat hahsa, lhagao tahsa hinna, boi hinkho ham, kipah tah um ham, lolhing louva hinkho um hi ham, hiche ho amimal le insung uva Pakai, nangman athah in phatthei vang, malsomna thah a malsom vang, phatthei poh a, suhel, halna thah, damna thah, kipana thah, malsom thah, malsompeh ding phat ho ijakai nakhut in lhan tuh in, thokit ka Pakai Jesu min in katao, Hallelujah. Amen. Thupi chulai a, tahsan a mi hat ti hi. Tahsan a um nahim nahi ham kikhol chel un ti khat jong ahi. Chule tahsanna ti hi thil thupi tah ahi. Tahsanna pang lou a hi thil kibol kitong hen lang, kitao hen lang, thilpha kibol jong le tahsanna pang lou a thil kibol kiti chu apanna um lou. Thuhilpan hui leng lai mat te gu ti bang chu. Tahsanna pang lou a. Hiche thu hin. Chu hi tahsanna. Tahsanna tua iman a chu tahsanna ti hin. Mihem masang uva eihuhhing nau. Ami lungset, ami ngailutna eihuhhing nau. Hiche thutah, tahsanna. Tahsanna vana kona eipeu, aneisun chapa, huhhingna loupi kidang tah eipeu tahsanna. Hiche tahsan ho chu Lhagao Theng a kona Jesu Pakai ti thei. A lhagao ahina tahsa, huhhing chamkim a huhhing mi, tahsanna hing mi ho chu mihat ti chu amaho chu amaho a hing hilouva. Vannoi jouse mihat. Christa Jesu joh chu kheldoh pa chu nang le kei joh a hi hing joh a eiho hing talou. Khel a thipa joh eiho a ahing. Chuchu a lhagao pan akolpi Christa sungkil a, atahsa thithei pa jong Lhagao Theng in achen chenpi mi ho avantil a asom mi ho hi. Chuchu chonset melma pan akhoikha theilou, aphuhlhuh theilou. Amavang lhepna ato thei, patepna jong ato thei. Chulouva chu tahsan a ding jing mi ho chu mihat ti ahi, ana kiseijin. Chu amaho chu lhu theilou hiuva ham ti. Lhu theilou hilou mihat ti chu. Chu abana chu alhu thei e. Alhu thei e. Lhu jongle alhuhna a kona kitho kitna. Pakai bel. Alhuhna chu abul a kisumo. Abul mama tahsan a kisumo chu tahsanna mama dingchang kitna kithodoh a. Phat hahsa, jumna, maimona, kichatna, tijatna, channa gam accident tona a kona tahsanna a kithah tho kit a, Pakai bel jing mi ho chu, chuchu mihat ti thu hi thupi. Chu gasei be kit ding chu, mihat chu itin. Tun tahsan a mihat chu lhu jongle. Lhu chun, alhu chu 50 vei lhu hen lang hijongle. Tahsan a mihat chu athona chu 51 vei tho le. Chuchu mihat. Lhagao a. Lhagao tahsanna a mihat gal jou tina chu ahi, chuchu. Tun election lai dunga jong mi ni kitetna chun khat chun 90 mu hen lang. Khat chun 91 mu jongle. Chuchu, 91 chu, 90 sanga khat atam ahi. Atam lou me ti louvin, khatna atam ahi. Hiche banga chu, tahsan a mitheng, mihat, ana che ho, lhagao mite chu lhu thei lou ham. Iti lhu ham amaho. Alhu ho jong chu iti kalhu ahitai. Iti kei Pakai in ipi ding eiti dia. Ti hinkho khat alhu a jong. Hichu tahsan a mihat ti chu alhu thei tina pa chu. Jong kasei pen a kaga seidoh. Ipi jeh ham chuchu chu. Mihat khat chu alhu thei. Alhu thei lou hilou, alhu thei. Alhuhna a kona thokit chu. Chulai hi. Tulai Christian hinkho uva hi. Hilai a Christa Christian hinau. Hilai hinkho a, kei sopite thungai lou ho jouse uva. Abang kum 10, kum 5, kum 6, kum 7, kum 1, kum 2. Ahilou le, jan hi tuni a, hiche huhhing ahi na, hiche thutah tahsanna, hiche thutah tahsanna a khosa ho, lhagao pengthah, penna thah a peng mi ho ahiuvin chulai, ihiuvin chulai dinmun pa gam ahin. Chuchu mi pengthah chu langkhat langa, mi pengthah chu lhu thei lou ham ti khat aumin. Alhuh teng le ti khat hi. Chu gel hi aumna pa chulai thupi doina ahi. Chulai hi iti Pakai in iti eigonpeh u. Lhu a sei ding hilou, lung a sei ding. Mitheng che masate ho chu ta seitoh a geltoh pa chu hilou joh in. Hiche kei le nangho dingin Lhagao Theng pa Pathen in apeh dinmun a hin eikhoi, eivangboh mai u hen lang. Le, hilai a Thutan Vaihom chungchang, 16 chungchang a Samson chungchang hi neocha kaga seidoh nom. Chuchu Samson chu aneo uva kona Nazir, asam che lou ding, jukha don lou ding. Chuchu thupi ama thulhung chu ana hi chuchu. Ama chu hi hinkho hiti chun ahung che in. Hilai a chun Lhagao Theng ama chu asam asao jeh a ahat hilou jeh in Pathen dan, Pathen thupi anitna pa chu. Chuchu chu tahsanna chun apui chuchu mihat, tahsanna mihat, ta chuchu kala ahin chuchu. Tahsa gam a hat chu aum lou te pon. Lhagao a hat ti ho chu aum ahi ti chu. Lhagao bei tahsa chu athisa ahile. Chuchu tahsa chu achangin ahat thei pon ti thu chu. Tua Samson chu itobang dinmun a um a. Lhepna toh a, atoh. Melma khopin Philistine mite chu. Hiche ho toh kigal kidouna a, nam Israel chunga hakatte mun chu ana dou jing. Hiche a nam lah a dinga, nam veng dinga, Pathen in Nazir a dinga ana hin nu oi koi hung peng chu. Hiche chu hung che in Lhagao a dimset jing ti chu hung che, hung che. Samson hat dan chu. Iti hat ham Samson chu tahsanna a mihat ani le lou chu. Lhagao Theng helper kithopi. Lhagao Pathen Lhagao a apui. Sanga na kha kua, amelmate 1000 avo le. Thousi vohna kisem a. Thousi jong chu atam atam gamsatna gamla dunga inte, sunglang gamsa gam a um hon heu te. Atam atam lah chu 1000, thousi 1000 gatha ding jong chu kivo hon ahile phat lut ding ahi. Chuchu aman sanga na kha ua mi 1000 athana chu tahsanna mihat. Samson asamsao a ahat ne lou. Pathen thupi anitna chu volhah lou ding. Pathen le ama kikah a ponnoi thu, hiche thu chu a security chu, chuchu phondoh hilou. Ti chu Satan le tahsanna mite kikah lah chu. Lhepna ana toh e. Lhepna chu serphai nungah melhoi tah Delilah. Amal nem tah, amal nem chet kikham a. Chu lhepna hi ana toh e. Chulang chu, anung lang chu, khat chu hahse ding kati lou. Pansahna ding pen a kalah nom khat chu. Tahsanna mihat ti chu. Hiche lai a, hichu melmaten alona jeh a helou phat uva. Hiche Samson a inneipi chu Philistine melmate chanu ahi a chu. Mi ahi a chu, gam mi ahi a chu. Ama chu thala ding. Leng khat in sum ape, leng nga in sum ajo lou va. Chea chu alhem. Alhem in akhatvei ani nia ajo in. Lhepna nagom kom a atoh e ti hi thadana, thasetna, kiletsahna, hoithona, kimitsahna ho hi. Hichu tahsan a mi hat itiu chu hoi. Lhepna a alhu thei e. Lhu thei lou hilou vin, alhu thei e ti pa chu hile. Alhu dinga chun akinem pom ahinla. Alhu thei e ti chu. Khatvei jong, akhatvei in jong thalpi khaonou che, hiche jong akan in, hiche uvin a Bible a i um, i che u chun, akan in, chule asamba sagi a kiphe chu talhang, khat chu tubana, akilmatna, chea jong chu ajo e, chea chun athinglha suh, athinglha suh ke. Abana chu ipi ham ti, ajinu in, ajinu te tao ten Delilah in alhepna chu, alhepna abolna chu, ajo talou chu, ipi ham, ipi ding lom lom, timi asuna jana, asuna jana mengcha, apupa koma bu athum tabang ti tao te. Apupa koma bu athum tabanga, ameikang te abola, ama kihi le hi tabanga. Mipa khat chu ajinun chan geija angi angi jenga, athum thum jeng chu achaina, hilai a chun. Mihat tahsan a mihat, iti chu. Samson hat le nung tahsanna. Chuchu, believe hithei lou hin, faith ti pa hilai a chu, iseidoh nom khat le jong chu, kaje tha chu e. Achaina chun ipi ti ham. Ipi ding lom lom athoh jou lou phat chun. Ipi ding lom lom nati ham. Kei kanu sunga kahung pena kona. Sam vo lou ding hi Pa Pathen ati chi hi kahatna ahi tin chomse ta. Hia chu, amal nemcheh a kham a, alhin imut a. Tu chung vang tah tah tan tia ti phat na hi. Chea hi asam, asam. Hichea sepai, Philistine sepai chu sung langa akoi ho chu. Chu chu, pasal akova, a imut phat na pasal kha achetan sa. Achetan sa, ache a kona chu. Pathen lhagao in adalha ahi ti chu. Chu chu. Tahsan a mihat ti chu. Amilang hilouvin achengchil pa. Ahatna Pakai lhagao joh chun adalha tai. Ipi Pathen thu apal ke. Tahsan a kalchoi theilouna. Chule ihat theilounau, inungchon jinau. Hiche lai hi thupi i init lou teng le. Pathen lhagao in idalha u hilouvin man theilou mi chi teng le. Hiche a mi ama aning anom a che chon ji ahitai ti chu. Le, hilai a Samson chu hilai a chun, tun, masang a bol ngan Samson, Samson thou ti, namelma hung e ti. Samson in Pathen lhagao in adalha chu helouvin, Pathen lhagao in adalha chu helouvin, masang a ahat lai banga chu bol ding tia kitom ding ati ahile, hithei talou. Ahatna chu asam ahipoi kiti jongle, chelhah sahna, Pathen thu palkehna pa chu, chelhah lou ding kiti chu, chelhah leu chun ti chu, Pathen thu akal ahitah jeh a chu, Pathen lhagao thulhun lui a, Pathen lhagao, lhagao theng na, aphatna adalha, aphat le aumpi pa chu, chea chu, Pathen lhagao in adalha nung ahitai ti chea chu. Ipi man chu lai gasei sunsun peh kit kate. Ani la chu ipi abol am ti chu. Vacha lenglai kimana ti chu. Vacha alenna, amun louse kibol chai tema. Ache ji jong, alen ji jong sei tau tin. Lam hi ajot thei lou hi. Abol kha chu nahet. Hiche banga hi. Samson, tahsan a mihat, Pathen lhagao kaihoi mipa chu. Tachu tol a op jeng a, vacha op. lungmul amul jouse kibot chai. Thipbeh a chat theilouva aum bang banga hi Samson hi aum ahin, chulai hi aven nam Israel hi, chua chun avenna pa chu ama chu alhut tai, ti mun chu imu uvin. Pakai in alha tai. Asam achom phat in, hello. Pathen thu apalkeh phat, apalkeh ti photchetna chu, photchetna chu ipi ham, asam atansah. Nang le kei tahsan a kalchoi mi in, hiche chu Pathen thu ipalkeh nau chu ipi ham, jou isei u. Pathen thu ipalkeh u hi ilunghan. Lunghanna lung hi kan kote, mi lunghang, mi phula, bai, mi phalou. Sopipa thu le mi chavai hung kihi. Lunghan hin Pathen lunglhaina boldoh theilou. Ba kalunghang ham, hiche kalunghanna pa hi. Hiche lunghanna pa hi Pathen thu kajop louna aga tai ti chu. Samson Pathen thu apalkehna chu aga chu asam atan. Chulai pa hi. Pathen thu ipalkeh nau chu. Pathen thu ipalkeh nau, jou le nal. Bul le jon tha doi ki lueng sin ni sam ni pa kru sin pun kam ja tol gu nu sin. Ibol ji pau hi Pathen thu ipalkeh, kapalkeh tai tina photchetna chu. Hiche chu aga chu nang chunga um. Tuni dan tah jeng jong sopi, ikikona u hilou. Chulai hi. Chuchu in eima, ipi bola lunghang kahi a, lunghan chu, hilai chu ipi jeh em ti chu helou a, lunghan tah kona kalunghang, lunghan talou ding. Dan thu, Lhagao Theng Pathen, iham, ahatna Pakai Lhagao, da, chuchu, tahsan talou joh a, dan thu khat a tah kona, phakea kabol phat ding ati. Ti hi, chu doi ho, lim ho, tabang bang. Ti hin khu gam. Le, sunjom kit ung kating lai hi. Samson chun ipi ti ding chulai a hi, amin akheu doh uva, ti tau te, asuhdol uva. Imacha neilou a ta chu. Goliath in achinsah uvin kiti le pha. Goliath le lou chapang khat achinsah uvin ti. Tahsan a mihat alhu hi. Alhu kiti chu jou kasei ta. Vacha alenna kibot lhah pi tabang bang. Hinkho hi. Lengpa khat, minister khat, atam ahung lhin a. Athaneina power nei talou a. Aum bang bang. Hinkho chu. Hilai a hin, tahsan a mihat chu lhu theilou hilou a, alhu thei. Chulai a hin Samson in asei chu, kadei behseh khat chu. Mi pengthah kum ijat jong kan sei a ta. Kum 10, kum 4, kum 5, kum 2, kum 3. Jan hi tui, ijou a chu lhu a umna hi ahi a jong le sopite. Hiche chu Samson hin ipi ati em, pa koma hung tao nei. Pathen Lhagao in ahatna tahsan a mihat Samson. Israel nam veng nam khat a ding a kipa chu. Hoilai chu ham ti chu Pathen dan thu ahin bolkehna pa. Pathen thu ahin bolkehna pa. Ahin bolkeh jeh a chu hilou. Apotkeh ti photchetna chu asam chom chu ahi. Hinla asam sao chu ahat neilouvin, Pathen thu ajop sungsen asam jong asao e. Ajop le asam, Pathen thu jop le asam sao chu akikop e ti khat in ache e tina chu. Tahsan a khosa, tahsan a hing, chulai hing. Hiche hi, tahsan a lhagao mite, mi pengthah chalam thu gou lou cha, van mite, Lhagao Theng Pathen akou asom mi hon. Chulai tah hi, ikihet jing nau chulai chu. Le, hilai a, imacha ti theilou a hinkho abol uva. Kholai Philistine mite hon, a Dagon Pathen u, a Dagon Pathen u chu Thangvahna chu ahi. Imelma pau, ithat that pau, asang sang ithat pau chu. Khai, i Dagon Pathen uvin, ijo in asoh tai, tun ve te golnopna a, kisimna a, chepnopna chapang khat in kaisah nauva. Ama umchan ve dinga chu mi insung langa hi, mi sap numei pasal 3000, jen chule leng ngai tou uva, Samson chu avet umchan kichepna a anei ti mun pa. Hilai Samson ataona hi kan kote. Loupi kasah in. Geisang ngailu Pakai jong, thupi jong ingailha tauvin. Pakai hi, athutep a, ageisang in, achaten kigel jeng jongle, athutep a hin Pakai hi geisang ngailu. Laitah in, ama belte chu, jingkah, na geisang tai ti dih pon. Hilai a, hiche lai a, ache lhah lhah a chun hung tao hing le tao, ati dih pon. Hinla, phat hiche chu hung chen, amit kikheu doh nung. Hinkho ti chun, panpi kithopi ngai chu. Aman ahepon, Pa Pathen in ahen, loupina Pathen chang. Ipi ati em hiche lai a hung tao chu, ka Pa. Akaipa koma chu hoiche ham khom chu ati chu. Hilai a, in khom bul chu kingaina ati chu hilouvin phut hem khat ding tina chu. Hilai a ataona chu, ataona chu ipi ti tam lhagao a, avel hung ta. Ataona chu ka Pa, he Pa, ka mitchang teni eikaldoh peh u, phu hi neilahsah in lang. Kei toh, ka melmate toh thi tha tang kate, ati a. Ka mit teni hahsah in, ka melmate that in tilou. Tao ti hi aum ahi insung mite. Atah tah a tao hi aum ahi. Chi. Hilai a Samson ataona chu, chuchu atah, thutah. Ka melmate, ka mit teni phu neilahsah in lang. Ka melmate toh chu thi tha tange ti pa. Tahsa lam lungput chu thina, lhagao lam lungput chu hinna le damna mun ahi. Hia chu tahsa lam lungput lhagao a tha, thupha choi, chonset nuntak khantatna nei, ana bol ta jongle, nuntak khantatna nei a Pakai bel, Samson lhacha chungchang imu u. Chua chun ipi ti ham, aga tao chu, chuchu Pathen san thei ahi. I deima deitah a thil kithum isan ji lou hi Pathen phatna ahi. Ama vang akilung-oi thei poi. Chem hi, chem nolsa khat. Nacha kum 1 le keh lam jot thei bep bep khat in athum a napeh ding chu katahsan pon, akichoi ding jong chu naphal lou ding chu ken jong katahsan e. Ken jong mi phalou tah jongle kaphal lou. Ipi jeh in akisuhkhah nadi. Hinla Samson ataona chu, thutah atah a tao, tahsan a miha, alhuhna muna kithou kit pa chu, atao chu iti tao, ka Pa, ka mitchang teni phu neilahsah in. Akaldoh ho chu, melma chu toh thi tha tang kate, ati ahin ataona sana, asam ahung sao tai. Hallelujah, loupina Pathen chang hen. Asam ahung sao tai. Ti a, avel a, chulai ahi. Lhagao, Pathen Lhagao in chenchil, suhdimna, Lhagao a dim, Lhagao Theng a dim a, chutah hahna nei in chu, insung chu, mi 3000, leng nga, melmate, Philistine mite touna leng nga touna chu anolhu a, asuhlhuh a, ama toh thi tha a, chuchu melma toh tha gam hi, ama toh thi tha. Loupina Pathen chang hen. Thu kidang le ngainom, thil loupi tah galjona. Tahsan a miha alhu thei lou hilouvin, alhuhna a kona kithoh kit ho chu ahi. ahi, ti i thupiu chu. Chuchu Samson. Chua chun, alung chu asopbe ten hung kilah tai, hiche thu chu isei got u uvin. Le, chua chun, athu a chun, asut thu, akisun thu chu, aban chu isim kit ahile, Samson chun, ahin laiya, amitha sangin, athi nia, athat tam, amitha tam joi. Loupina Pathen chang. Chulai hi tahsanna mihat Samson. Khopi dongkot Philistine notinu apolna chunga Philistine miten tuvang ahung tahi, atiuva. Kipah behseh uva. Guhthim a khopi dongkot gate chu akhauva. Jingkah khovah tengle kithatna le ta atiuva. Ahivanga, khovah masanga, notinu chu lhingsetna aluppi a. Jan a khangkim ahung hi a, amun chu adalhah a. Gate chu la kotpi, khopi dongkot chu itobang lule te ding ham. Gamkai khat ni jong kipui jou lou maithei. Hinla aman chu chu lhagao a tim kit na, lhagao a tim a. Chu chu athi masang thu isei. Alo ta a, aputna. Hebron ga kho galmu khat a atun a. Loupina Pathen chang. Chu chu tahsanna mihat. Chu chu tahsa le lhagao khat a ache tina chu. Chu chu imu chet nau jong chu ahin. Chulai khat chu, Samson. Ipi bola, hilai chu kasei pen u, sermon dang jong kasei na. Ipi bola Samson chu notinu hiche, Nazir Pathen a dinga, Nazir kiti theng, kiti hinkho chu i ati le, kisutheng Pathen thu atheng chu i ati le, noti chu toh, noti mi ki, numei kijoh nu toh apol ham ti. Apol a i ati le chu lhagao theng adalhah lou ham. Chulai hi kan kote ho. Lhagao pilhinna gam ana chonsa mi ho. Chuho chun ihet cheh diu ahi inam sung uva. Lhagao mi, lamkai, nalhacha kiti ho. Nalhacha ati le, Pakai in kalhacha ati ho. Pakai in kalhacha ati lou, ama le ama nalhacha kiti ho vang chun kahepon. Pakai in kalhacha ati ho chun, atun bang bang, asei bang bang a um ho, athupi nit ho chun. Chu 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 Pa Pathen kalhacha ati. Le, hiche hi hinkho chu, Samson hinkho chung chu. Hilai a, ajinu chungchang pa thudol a, ajinu pa, pasal dang ana pe chungchang ho hinkho a jong khu ipi chan gei um ung kit ham. Hichu Israel nam, Israel, hiche lai a, melmate chu. Hiche chu chona, aphat ama a kom kom hi ahol, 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 ahol in. Hiche chu dinmun chu hinkho a. Hiche chu achonna dih lou jeh a. Si al al, amat khom a, amei akan khom a, akan a, meisel abol chu. Si al chu ijat kiman chu lhagao a dim e ti chu. Thulhun lui a Pa Pathen in ka lhagao ti chu tua lhagao theng. Lekhathot lama thulhun thah, Christa lhagao ti jong chu lhagao theng, Holy Spirit chu hi tho ahi ti lai kikal a. Hitia hi hinkho dinmun ho. O, ajinu man ding ho jong chep, pasal chep. Aja aja. Ata that nante ti ho. Lai ho hinkho gam tin ho hinkho a thumasa David te khanglai ho hinkho tabang. Melma ho dinmun chu ti thil tamtah ati. Hiche tahsan a ana kal, ana kalchoi ho in. Sei ding hi tamtah Bible a um in hinla. Choi seikhom le la ngainom thusim sei kasei got lou jo in. Chu tahsan a mihat lhagao mi khat chu. alhu thei lou. Ta pina kona ta chu che chang jeh a van lut ti pa chu. Hilai chu ka ngaidan, ka pomdan bou ahi. Ta, hiche ka tahsanna pa ahilou chu jong ken chu kei jong jong ka sei. Chule, chu hilai chu, hilai dinmun chu, chu i nung sei talou diu ahi. Hichu Samson chu alhun akithou a. Hoiya, alhuhna chu Pathen thu apalkeh a. Alhuhna, abana alhuhna mama Pathen thu apalkehna alhuh a, amit achana ahinkho, tahsa jong achanna pa, chuchu ipi hinkho chu ipi ham. Alhuhna mama a chu abul chu Pathen a lhuh ahi ti chu. Abul chu Pathen a, alhuh jong chu, alhuh thupi apalkeh ahi chu. Chuchu alhuhna mama chu Pathen thu palkeh pa, alhuhna Pakai ahin bel a, thupha ahin choina pa, loupina Pathen chan. Thupha, hilai a thupha ahin choi tina pa chu ipi ham ti hi. Athilbol chu abol khel a. Amelmate chu ledoh thuh teitei ding ti hi. Ahinlai a tha sanga athina thi tampi ding kiti pa hi. Chuchu ahatna. Samson hat neilou, Samson amihat. Vannoi jousoh. Pakai Lhagao, Lhagao Theng Pathen jal a chu. Cha jouse chu. Kapa, kamitchang te kiphu nei la sah teitei. Kei toh thi tha tange. Ti hi alhuhna a chu. Alhuhna a chu. Abul mama Pathen, abul mama Pathen a chu kipan tha kit a. Lhagao tha. Malsomna tha, vangbohna tha, adon kit na. Ahat ngai bang bang a chu hat kit na. O, Pathen, tahsan mihat. Pathen sepai. Christa sepai, Pathen sepai. Hat tah a vel a, ahung sodoh kit na pa. Thil dang ahipoi. Alhuhna ma a kona, alhuhna abul mama kipan kit na. Pakai abel in, Pakai abul a alhuhna masang chun akitho ni a, Pakai abel thana chun, adam ahin lai a tha sangin athi in athat tam lou ti ngainom um ahi sopite ho. Aloupi, mi pengthah lhagao mi ho ding ahi. Alhu ding chun ikigo pouvin. Hinla, agam hi lhepna gam, chonsetna gam ahi ti hi isuhmil lou e. Chulai hi, khat chen. Chule, akhat chu, mihat ati chu, lengsol chu, iti chu lengsol Israel mite chu iti ham. Amalek gathat chimit in ati kit chu. Amalek that chimit ti. Hilai a isei nom in, Israel lenga atung chu Pa Pathen chu, themgao Samuel koma agache a, tha a, hiche, thaonu ahi. Thaonu ti hi, tuni Lhagao Theng, Lhagao Theng baptisma, kibol baptize, kibol pa hi, hiche mun chu hin, Pathen Lhagao, lhacha khat in angaina a chu, Lhagao ahom a, Samuel Lhagao, aman ahom a, thaneina aneina chu Pathen Lhagao, bol lengsol chu. Pa Pathen in ipi ati ham. Amalek te chu gathat chimit in. Gathat gam hile that chimit in atina hi. Athusim het jeh u chun. Samuel bung 15 na chungchang chu imu uvin. 10 a kona 35 chu chu. Hin chulai a lengsol ipi ati ham ti. Gakona Amalek that chimit, that gam hile gakona. Ama deipa joh chu ahinga an kikai a. Adeilou sese chu an tha. Akhoh cheh kit chu, Philistine lengpa Agag chu Gilgal langa ahinga an kai pa chu. Hiche a chu, hiche a hi Pa Pathen in kisih ta, lenga ahaisah. Lenga ahaisah ti chu, Haotheng Pathen in chu adalha tai ti chu. Chuchu imu. Ipi ham ti chu. Athupi mama. Athupi mama chu. Khopi sung khat na thu, Jesu in le asei lai. Nupi khat in kholhang ahin sam a. O, anoi nachepsah navah khang anoi anunnom e. O, anaobu a navop, naobu chu anunnom e, ti minu khat ahin sapna. Jesun, o, nasei dih tange, amen, hin tile, kilom a. Tilou jo in. Tahbeh a kaseipeh nahi, kapa thusei, kathusei tina ta. Ngaiya nit ho lou chu anunnom e, atina chu. Pathen hi mi pengthah lou khat in, lhagao mi lou khat, huhhingna thutah tahsan, natahsan lou khat, Pathen kathangvah, kachoi, kavahchoi kiti chu. Vahchoi iti popo le chun Christian te lah a thu khat lang eilah peh, eingaithem u na. Christian te chun isah pu Pathen vahchoina ham iti uva. Pathen vahchoina kiti chu Christian sehseh in Pathen vahchoina kisa louvin. Pathen vahchoi ti hi thingphung songphung ho ho no Pathen avahchoina la anei soh kei uva. Hilai dinmun hin. Le, hilai a lengsol chu iti dinmun chin khom a, pa, Samuel, themgao Samuel in. Themgao Samuel, lenga tungpa, leng dinga tunsa pa a, hilai a, Ephraim thaonau pa Samuel koma asei chu. Israel hi, oh, sorry, Israel lenga lengsol katun hi, kakisih tai. Kahaisah tai. Chen nang kaseipeh tai. Aga che le. Oh, Jesu chu lai chu. Phat pha, tu hi la phat ta, tu hi huhhing nikho. Tin tu khang chun kaga seipeh e. Eingaithem u lang. Chulai palai ta chu, oh, ati ding. Mala a chu. Pathen thu kanit kajop jing jin Pathen thangvahna kathangvah in, hallelujah, amen. Tilanga ana pang jo a. Samuel mumu ana eu ja. Hallelujah, amen ti ho, lalam ho jong hi, akhut beng kiti ho jong, kakipah e ti ho jong hi. Ai da alam tam jong hi, apengthah lou chacha ho jong Pathen hi. Pengthah lou iti diu ham. Pao ngi mo ni la pi hi ven lang. Ho chacha Pathen hi athangvah jo ham ti dinga um. Lengsol thim diuva chu. Loupina Pathen chang. Hallelujah. Kapu nang chu kakipah e, behseh jing e. Pathen thu, athu adan thu hi kanit kajop jing jin. Pathen kathangvah in, hallelujah, amen, ti mun khu hi a. Khulai, aho leng, Samuel, themgao, Pakai, i lhachapu Samuel in thi, ti ta, ajap dama, ti ta, ti. Ajap dama khu ipi am ti. Hiche lai ajap dama khu. Tujan a nang koma sei ding Pathen in eiseipeh chu seipeh. Israel lenga hi katun hi, kakisih tai, kahaisah tai, ati hi, ati le, chulai pa chu. Langa eu ja a, ahivang a la, chu chu Pathen lhagao ana dalhah ta. Satan hi chun, Satan lhagao vin asom a. Adamna pa David tenga ijat ve khom chilang pa chu. Hilang a thusim isei ho, mai sei ho noi louvin. Ilahdoh nom pi diu chu. Alhuna a, abul a lhu chu, abul a chu kipan kit a thou lou chu. Samson thouva David alhuna a umdan a. Oh, sorry, lengsol. Alhuna a chu umdan a. Thepthu bou hi asei a. Thepthu asei a. Chulai palai tah pa chu kihijat jeng chu nalai. Chulai. Hia chu, hilai dinmun achaina a, achaina iti chan gei in khun hu hi um ta. Pathen lhagao vin achen chil e ti Bible a um talou. akhang khu chu kichai ta. Samson vang thi jongle, Samson a vang chu athi, ahin lai sangin athi ni atha tamjoi kiti. Hilai seibe nom chu, nang le kei jong, kei jong, nikhat ni le Pakai choldo ni ati teng, ka kicholdo ding atan, ka kicholdo ding le, ka dam laiya, ka seisa ngai, ka thi nung joh ahi. Ji Pakai in eiphondoh sah Lhagao Theng, Pathen in eiphondoh thu hi, mi an mat tam de ti, nanga, nang le kei jong, hiche mama chu, idam lai uva, thu ngailou, a speaker pa, eti van, hilai a ding pa ahin, chuchu, idam lai sang uva, ithi nung teng ule, tahsan a mihan ho hi, mihan ho, khon ichan geiya thohlhung kei ho hi, ithi nung teng ule, mi tamtah imat be diu ahi ti chu kan tilkhou nom e. Tun jong ipi a lhu a, ipi a lhasam nahi ham. Exam bolna a kona pass thei lou ham. Itobang natup lama service mi a kona nahai ham. Itobang dinmun a kona ham. Nupa kikah, pacha ucha kikah lah ham. Se le chen ham, in le lou ham. Hoilai nasatna, kihetto them louna, itobang dinmun a kona, nalhuhna um ham lai. Sopite, tahsan a, tahsan a. Tun jong abul a, nalhuhna mun a chu nakipat doh. Kan tem kit. Chuchu, ju kaga don kit tai, mi pengthah kahin lhagao mi, ju kaga don kit tai, nati chun. Abul a chun. Chu masang, nadon masang, napengthahna chu, abul chu, penna thah, abul chu, tahsan a. Lungset vang man be thilpeh abul a, abul a kon, natahsan chu. Athupi na, napalkeh chu, abul a mama chu. Chuchu, naju donna chu, nakithona in. Neijin na. Hansetna le phunsetna adong ham. Thumot se leilung ngaina a, lhu a nahi ahile, abul chu. Abul a kona, ana lhuhna mun a mama a kona chun. Kipan kit in lang. Chuchu Pathen thupeh, napalkeh ti chu, natahsanna nadin jou lou, kadin jou lou, idin jou lou teng hile hen, gasuhna pa chu, kibol hi ti pa hi. Chuchu nalhagao thi, nalhagao mang, hinna lekhabu a namin thai mang hilou. Pathen in min ajih Christa, iminbu Christa sunga, ilhagao akol kiti hi, nang chonphat a nang chonset in, asemphat lele thei poi ti chu, nang joh chun thupeh hi, napalkeh a, hiche lai mun chu, nang naleiset ngailutna, naleiset chondan, napal a chu, masang Aigupta sabel mui vut vut gamthip gam a chu noise ding ahipoi, ngaina chu um ahi. Ngai jongleu gamthip a sa tuitui ane pom, van an ngansen chu ane tauve. Chuchu van an kati lona chu, vamim ho jong chu, chunga kona Pa Pathen in chuchu apeh ahi ti chu. Thanga kikam hilou, mankhong pela hilou, Pathen thu a, hitia ana che ti hi. Tuni in pilhinna gam jon tasa, tahsanna a chapang, tahsanna dong sitset jong i um un. Hijongle, a ipi chu hitia nang jele, hiche mihat ti chu, lhagao mi, tahsanna mihat kiti chu, alhu thei lou hilou joh in, lhu thei ahi je. I lhu diu hi Pakai aphal, aphal. Angaina ding nakhang nei ngai hen. I lhu diu Pakai. Simon Peter chu akhon masanga thum vei nei seilep ding ati a, akiseilepsah na pa chu imu. Akiseilepsah lou, akiseilepsah lou le. Ama toh Peter, Simon Peter thi tha ding chu na. Thi tha ding ahile, Pathen thu, Pathen athu a, Pathen thupeh pa chu, Pathen thulhung chu, ani chun chapa apeh. Simon Peter chu thi tha ding ahi, ti hi Bible a umlou. Pathen thupha um. Hiche banga hi insung mite, ti hi, ilhuhna uva kona hi, ikitho diu ahi ti chu, hilai tah chu, kahin tilkhou nom kit e. Kabol thei lou nati a. Alhu thei chu kitho thei mai a. Achonse thei jong chun chonphat jong abol thei a. Hichu hilai kikah lah chu hiche, mi pengthah lhagao mi ho ti dinga chu, hilai kikah chu eima lhen lhen, ilhen fel chu hi pen ding a. Thina le hinna kilhen tin, kisei jong le, thulhun lui langa, achate langa phut langa tunin, lhen fel kati na chu, hiche lai kikah lah chu. Deilhenna. Chuchu, deilhenna, zalenna eikipeh u ahi. Chulai dinmun a chu. Kalhuhna ngai, kalhuhna a kaum lou ding. Tina pa, kipatdoh a, Pakai bel theina chu. Tuni dan tah, tu tah a jong hi, phat nanei, thu nanei ti hi. Pathen lhagao in nadalhah hilouvin, nang Pathen tanthu Lhagao Theng, Holy Spirit nachunga cheng, Pathen lhagao. Chun nangin natahsa lam lungput, nalungput, nalunggel, nakam, namit. Chun naheikhel jeh tengle chun, Pathen lhagao nasunga chengpa chun nadalhah hilou joh in, nang nathu chun themmo nachan phat na chu. Tachu, Leng David chungchang chu imu uvin. Kahinna ba kaikut e. Kahinna akaikut le. Kalunggel atam cheh, atam cheh. Kalunggel atam cheh, atam cheh ahile. Kalhagao achao cheh, achao cheh. Ti thil thu bou chu ahi. Loupina Pathen chang. Hia chun tu phat ni dan tah jeng hin ka insung mite ho tahsan a. Mi pengthah lhagao mi chalam thu goulou van mi chu. Van mi chun ipi ham na olmo na, ipi ham na gelkhel na, ipi ham chu hoilai ham na lhuhna chu. Alhuhna mun pa chu, lhuhna mun a chu kitho angai e ti pa chu. Hilai a tun, ga sei le khan, Assam a lhu pa chu, Nagaland a tho thei lou, Assam a tho tho. Manipur langa lhu pa chu, Assam a hi kitho thei lou ding. Assam a lhu pa chu Myanmar la tho thei lou ding. Assam a kitho ding. Myanmar a lhu pa lhu nu jong chu chilanga, China a ga tho thei lou ding. Myanmar a chu. Hiche banga hi ka insung mite chilai ding hi. Nang a, na hatmo na chilai. Nang lhagao mi, mi pengthah ho iti uvin che che. Lhagao Theng, Lhagao Theng, khoi tahsa thi thei pa jong, Lhagao Theng. Lhagao se hilou tahsa, achen chen mi ho, tahsanna a, tahsanna a, mihat itiu chu, mihat ti chu, mihat mu, ajong thang pa, tolthat ju ni mot chun, jonna thanna dimset pa sunga jong thei lou, mihat khat, vannoi, melmapa Satan, pa mun chu pa, Calvary cross a thina gal jou pa, mihat pa jal ahi. Chuchu ijakai thilbol thei chungchang sermon jong isei. Hichu chu Christa jal ahi, ijo diu bou ahi, ijo u ahi. Nang thei le nang ngaidan pom dan a chun. Kei ngaidan pom dan pa a chu, ana kilhusop ji e ti. Hichu sermon na ngaina. Thupi na ngaina in kan tem kit in sopi. Hoilai mun a lhu a, hoilai lhasam geu cha a, kingaito na hin. Cha chu ti hi, nao chu chu chu, jipa chu chu, chu chu, chu chu, chu chu, ti pa chu. Hinante, hinla hichu Pathen thu chu. Akhut ni chan gei thuh lhum kei ati a, thuh nom talou a, nangma jo in. Na leiset tahsa lam lungput ngaita kile na hile, na kipatna na bul mama chun kile kit in. Pakai Samson in Pakai alhu, akipatna abul, alhuhna a kon kipan kit na Pakai, ati a ahin bel a. Lhagao in, Lhagao Theng ahin chen chen a, Lhagao Theng atim a, gal ajo na hi. Achesa hilou in tua jong hi, josa gal sat na hi na pa kan tem kit in. Athunei pa, Pa Pathen vangphat thei boh peh uhen. Ei thupi u chu. Tahsan a mihat chu lhu thei lou hilouva, alhuhna a kona thokit ho chu ahi, mihat ati chu. Abul kan sei. Tun, nga vilhu, nga vilhu ahile, ama chu gup le akitho ahi chun, chu alhuhna, alhuhna chu nga ve a, akithona gup ve ahile. Chu chu hin tahsan a kal chu ahi chi pou chu. Tun jong, thalhom kisa hi, lungneo louvin, kipan pha kit in lang. Kum khat ana che ta, kum ni hiti chun kana um ti hi in, Pakai hi geisang ngailou, ama bel chu. Samson, chulai a ipi ham nabol chu? Hilai a chu nahung jeng lou, nahung tao jeng lou, ta ti poi. Anga a, anga a chu. Anga a. Chi Pakai thutep dan. Pakai thutep a thon. Anga a. Chutah a, Pakai, ka pa, anti ta. Ka mit teni phun in eilahsah in. Kei toh thi tha tange, ka melma toh ati lai tah hi. Tao lolhinsah hi. I tao a lolhing hilouvin, i thumna pa, Pa Pathen in, ama lungdei a thum te ho vang apeh lou um ngai ngai lou. Tua i thum jong, eipeh ham eipeh lou ham kidon kit lou, kithum kit na. Eipeh lou, eipeh lou ham kidon kit lou, chu chu athum tahtah lou kiti chu. Tua, tahsan a mihat, mihat alhu, chu hi, hung kile kit ho hi, chu hi thokit ho hi, Pakai ahin bel uve. Chu full surrender hung kiboh kit na pa. Tahsan a mihat ti chu hat jing hilouvin, lhu thei, kipal thei, nungchon thei ahi ti hinla, alhuhna a kona kithah pat kit na Pakai bel ho chu Pakai in anga e ti na chu. Hatna thah, malsomna thah na hai. Chule, lhagao mi ho chu vannoi, i chut khel lou lampi a kihe te nin chu, malam Christa chu kino tai. Hinla, nunglam in Aigupta sabel nam vut vut hana, lou thul til lien pa til neo pa, duchatna chu lunga um hen lang, hinkho chu jong, donkho, changai duchatna chu um jongle, nunglam thu a chesa thil ho, sumil a malam a, van Canaan eiho, tahsan a mihat, eiho vang chu lhuilhuhna uva kitho uva, malam Christa lam, van Jerusalem tang, jon hi, i pha mau hin. Tahsan a dingdet jing u te ti kan tem nom in, kahin suthah nom kit in, kahin suthah nom thah kit, kan tem kit in. Hia chu lhagao thah kan hom peh kit in. Thah na malsomna thah thah in. Ngaina, na changa ngai, insunga ngai. Ipi jongle, lunghan, lunggim lungdon pehna, lhuna kon, na ngai ahi jongle chi. Chi sermon hi, ama sei ahi, na sopipa, na pupa, na pa, na u, na sopi, na chapa, na naopa. Ama sei tilou joh in, kei dinga Lhagao Theng Pa Pathen eiphondoh peh tin ana la na, na tho, na lhuna chun kitho jeng in lang, chen che khom Pakai in jon taute ti kan ti. Athunei pa, Pa Pathen vangphat thei eiboh peh tahen. Ka Pa, ka Pathen, ka kipah e. Tahsan a mihat ho, hinkho hi sei ding tamtah aum in hinla, na lhacha Samson chungchang hin tu lhagao khanga, thing khanga, dinmun a itobang dinmun kahiu ham ti ding chu, mihat, tahsan a mihat ho hi lhu theilou hilouva, alhuhna a kona kitho, alhuhna hi, alhuhna hi, kalhuh pau hi atamjo a kalhuh uva, kakithona hi alhom ji jiuvin, kalungdong jiuvin, chuchun kathao asin, ahilouleh langa chun kalunggim jiuvin, kalunghang jiuvin, hilou joh in kalhuh sang uva hi kakithona u hi, tahsan a mihat ho ana che, na lhacha Samson hi kanam sung uvin hiche hi kavet uva tahsan a ana lhu hon jong, ana chonkhel hon jong hiche kavet uva cha kona hi, O Pa, kithah pat kit na tahsan a khosa kahi thei jing nang, na thupi athah in nangma ngaiho, malsomna thah, vangbohna thah, phatthei boh ding na khut a kalah. dammo le hahsatna ngai ho dinga insung athah a, kaitho thah, suhthou sep thah ahi theina na thu hi adiuvin nangman athah in malsompeh vangboh na kona ka phat chai te kong kipa thu tho kit ka Pakai Jesu min in ka tao. Hallelujah. Amen.